Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, фыццаг хатт нӕ телеканалы глобалон диктант комкоммӕ эфиры. Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы бонмӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрад телекомпани Осетия Ирыстоны ӕххуысӕй аразы ӕрвылазон акци «Глобалон диктант». 13 майы 12 сахаты нӕ телеканалы комкоммӕ эфиры уӕ бон уыдзӕн уӕ зонындзинӕдтӕ ирон ӕвзагӕй сбӕлвырд кӕнын. Диктант ныффыссыны фадат уыдзӕн куыд нӕ республикӕйы цӕрджытӕн, афтӕ не мзӕххонтӕн иннӕ бӕстӕтӕй ӕмӕ горӕттӕй. Диктанты кӕрон уӕ куыстытӕ арвитдзыстут сӕрмагонд электрон посты адрисмӕ. Уӕлахиздзауты тыххӕй уын ӕнӕмӕнгӕй фехъусын кӕндзыстӕм нӕ телеканалы. Архайут ӕрвылазон глобалон диктант ирон ӕвзагӕй 13 майы 12 сахатыл. Фембӕлдзыстӕм!